Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ambo kini di kandang penampungan jawi-jawi kurban, alamat Palo Koto Pariangan, Jorong Pariangan, Nagari Pariangan. Jadi, kalau seandainyo ado mamak dunsanak yang minat jawi korban, bisa dihubungi ka, atau dicari, dicigok ka alamat. Jumlah taranak keseluruhannyo kini ado kiro-kiro 38 ikua. Dan diurus babarapo urang kawan-kawan nan di siko. Jadi, kalau ado minat, nanti bisa jo dicigok ka Pariangan, ka Palo Koto. Di barisan iko kiro-kiro ado 10 ikua kini. Ado ko jenek taranak aja. Di kurban. Yo. Oh, be nak dipiliah dek urang nanti. Sia urang itu? Ado kawan nyuruah mancaliak. Ko ado 12 ikua deretan siko yo. Yo. Tampek. 12, 16.